kuat juga guys. Byron Angela tinggal masuk doang. Nggak masuk akal loh. Enak guys, serius. Enak ini. Santai bro. Ini 3 lawan 3 nih bro. Minta duel. By one sama Isang. Anjing. Bohong anjing. Kejar. Kejar bang. Nathannya nggak main aja. Nangis kalau Nathan. Bagus taman. By one sama Isang. Taman. Aman lah ini. Lanjut. Kasih basin. Terus tangkap. Malah. Bayon dia, kasih dia Bayon. Sini. Kasih dia Bayon. Guys. Kasih dia Bayon guys. Kalah gendut. Bantu tolong enggak kuat dia. Hahaha.